Al-Quran 8 ayat 67. Bukannya kehendak Allah bagi seseorang nabi mempunyai orang-orang tawanan sehingga masa ia dapat membunuh sebanyak-banyaknya di muka bumi. Kamu menghendaki harta benda dunia, sedang Allah menghendaki akhirat, dan Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Kita masih ingat lagi perbuatan zalim yang berlaku di penjara Abu Ghraib yang terletak di Baghdad, dan bagaimana seluruh dunia menjadi marah. Namun tiada kemarahan ditujukan kepada orang Islam yang memenggal kepala tawanan-tawanan mereka, termasuk orang awam, wanita, dokter, kanak-kanak, dan tidak lupa juga askar-askar. Muhammad telah membuatkan alasan yang jelas untuk membunuh mereka semua, dan dia telah menciptakannya seperti selalu yang dimahukan Allah, bukannya kemahuan Muhammad, seperti dalam Al-Quran 6 ayat 44-45. Al-Quran 6 ayat 44-45. 44. Kemudian apabila mereka melupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami bukakan kepada mereka pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan, sehingga apabila mereka bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami timpakan mereka secara mengejut dengan bala bencana yang membinasakan. Maka mereka pun berputus asa dari mendapat sebarang pertolongan. 45. Lalu kaum yang zalim itu dibinasakan sehingga terputus keturunannya. Dan dengan itu bersyukurlah karena musnahnya kezaliman. Dengan menyebut, segala puji tertentu bagi Allah Tuhan yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Akan tetapi, Muhammad mempunyai kelemahan nyata terhadap uang. Dia lebih menyukai menyimpan orang tebusan yang hidup. Sekiranya mereka kaya, dia boleh meminta uang tebusan yang banyak daripada mana-mana saudara mereka di luar cengkamannya, mereka yang belum lagi dibunuh, ataupun mereka boleh mengajar bala tenteranya kemahiran-kemahiran khas seperti membaca dan menulis. Al-Quran 47 ayat 3-4. 3. Berlakunya yang demikian, karena sesungguhnya orang-orang yang kafir menurut perkara yang salah, dan sesungguhnya orang-orang yang beriman menurut perkara yang benar dari Tuhan mereka. Demikianlah Allah menerangkan kepada umat manusia akan sifat dan akibat bawaan mereka masing-masing. 4. Dengan yang demikian, apabila kamu berjuang menentang orang-orang kafir dalam peperangan jihad, maka pancunglah lehernya, sehingga apabila kamu dapat membunuh mereka dengan banyaknya serta mengalahkannya maka tawanlah dan ikatlah mereka dengan kukuhnya. Setelah selesai pertempuran itu maka, terserahlah kepada kamu sama ada hendak memberi kebebasan kepada orang-orang tawanan itu dengan tiada sebarang penebusnya, atau membebaskan mereka dengan mengambil penebusnya. Bertindaklah demikian terhadap golongan kafir yang mencerobos sehinggalah berakhir peperangan jihad itu, dan lenyaplah sebab-sebab yang menimbulkannya, demikianlah diperintahkan kamu melakukannya. Dan sekiranya Allah menghendaki, tentulah ia membinasakan mereka dengan tidak payah kamu memeranginya. Tetapi ia perintahkan kamu berbuat demikian, karena hendak menguji kesabaran kamu menentang golongan yang kufur ingkar yang mencerobohi kamu, dan orang-orang yang telah berjuang serta gugur syahid pada jalan Allah mempertahankan agamanya, maka Allah tidak sekali-kali akan mensia-siakan amal-amal mereka. Namun, selepas ini, kita melihat Allah bertukar pikiran sekali lagi. Dia tidak mahukan tawanan-tawanan dan mahukan mereka ini dibunuh. Tambahan pula, Allah menuduh sesiapa yang mahu menyimpan tawanan sebagai menentangnya karena nafsu keizinan untuk menjadi kaya. Jadi, mengapakah Al-Quran 47 ayat 4, menyuruh orang Islam meminta uang tebusan? Al-Quran 8 ayat 67. Bukannya kehendak Allah bagi seseorang nabi mempunyai orang-orang tawanan sehingga masa ia dapat membunuh sebanyak-banyaknya di muka bumi. Kamu menghendaki harta benda dunia sedang Allah menghendaki akhirat. Dan Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Perhatikan di sini Allah diperlakukan sebagai alat mainan di tangan Muhammad. Sekiranya Muhammad memerlukan uang, dia mencipta satu surah untuk menerima uang tebusan. Sekiranya pihak musuhnya tiada lagi uang dalam tangan mereka, dia akan mencipta satu surah untuk menyatakan bahwa ianya berdosa untuk menerima uang tebusan. Sudah pasti, dia perlu yakin bahwa tiada siapa lagi di masa hadapan yang akan mengatakan dia ialah seorang nabi palsu. Disebabkan tebusan-tebusan tadi telah kehabisan uang karena kesemuanya telah dirampas oleh Muhammad, dan tiada lagi keluarga akan membayar uang tebusan, alasan apa lagi untuk mereka perlu dibiarkan hidup.
Sepanjang kita membaca tentang Islam, kita harus sentiasa ingat bahwa Islam adalah sebuah kerajaan dan parti politik. Bukan itu sahaja, ia merupakan suatu agama berlandaskan rasis dan kebencian kepada semua yang tidak mahu menyertainya, sama ada sebagai seorang Islam, seorang hamba maupun seorang yang patuh kepada sistem tersebut. Malahan sesiapa sahaja yang bukan sebahagian daripada Islam, orang sebegini tidak boleh menerima perlindungan, hak politik atau manfaat sosial karena tidak memilih untuk menjadi seorang Muslim. Di atas alasan ini, seorang ini dianggap penjenayah dan najis di kacamata orang-orang Islam, Allah dan Islam.